takk fyrir, heyrist í mér, virkar þetta? Já, takk. Heyrir, já. Já, komum öll blessuð og sæl og takk fyrir að mæta og ég vil þakka sérstaklega hæstv. Ráðherra málaflokksins fyrir að mæta, ég held að það er virðingarvert. Takk fyrir það. Já, ég ætla ekki að vera með neina glæru, ég ætla bara að nýta mér ykkar frjóa ímyndunarafl. Ég ætla að tala 10 góðar ástæður til þess að segja nei takk fyrir þessari tegund orkuöflunar. Byrjum bara ástæðu 1. Mjög ótrygg orka. Þetta er bara eins og eiga bíl sem fer bara í gang 40% af tímanum. Og þeir veitum bara ekki hvaða 40% af tímanum. Við viljum ekki svoleiðis vöru, við viljum ekki svoleiðis bíl, hann er minna virði og ef við hefum aðra kosti, þá er það betra. En þetta er svona sísti orkukosturinn sem maður getur hugsað sér. Hér á Íslandi hafa mælingar Landsvirkjunar sýnt að það er svona 35–45% nýtingarhlutfall á þessum stað við hafið þar sem þeir eru að gera þetta núna. Það er óljóst hvernig á að útvega þá jöfnunarafl fyrir hin skiptin þegar þessi orka þegar vindurinn blæs ekki. Það er 60% af tímanum. Landsvirkjun hefur upplýst að þeir treysti sig til að útvega alltaf 30 megawatt, sem er þá 1% af þessum 3000 sem við sáum hérna að stendur til að fara, allan að áform eru tilum, sem betur fyrir ekki búið að samþykkja þau. Það er algjörlega óljóst hver vill kaupa ótrygga orku, svona sveiflukennda. Ef ég væri að fara til þess að stofna fjárfesti í einhverju verksmiðju til að framleiða rafeldsneyti sem væri bara síðan í gangi í 40% af tímanum, þá var eldsneyti strax orðið mjög dýrt og verksmiðjan óhagkvæm. Þannig að þetta er svona fyrsta ástæðan, bara mjög óhagkvæmt, mjög ótrygg orka, gagnast illa og allt saman mjög ófyrirsjáanlegt. Ástæða nummer 2. Vindorkuverin raska ósnortum víðernum bara varanlega. Það er algjör haugalygi, þetta er eitthvað afturkræft. Er einhver sem trúir þessi afturkræft þegar það eru komin hérna upp plön, vegagerð og steypan og kaplanir og allt þetta dótar í. Og hérna bara dæmi vaðölduverið sem er núna reyndar í gangi. Það á að gera 28 túrbínur, það kallar á 22 km vegum sem eru 6–8 metrar breiðir. Og þeim er ýtt upp og það væntanlega enn breiðara svæði fyrir utan til að afla efnis í þá. Það eru 28 undirstöður, það eru 500 fermetrar hver undirstaða. Það eru 28 vinnuplön sem eru 3500 fermetrar hvert plan. Þetta verður aldrei grætt upp aftur. Þannig að þetta er alveg gríðarlegt flæmi sem fyrir þetta. Og við berum þetta bara saman við vatnsorkuna. Hálslón sem er 57 ferkilometrar, fallegt stöðuvatn, uppstöðuvatn á hálendinu. Mjög fagurt, til að skila sama fjölda kílóvattstunda, sama afli, þá þyrfti 313 vindtúrbínur, ef það verður 4,2 megawatt hver, sem tæki þá 190 ferkilometra svæði, í staðinn fyrir 57, þetta er 4 sinnum meira. Sjónmengjunum næðu auk þess langt út fyrir þetta svæði þar sem það er stæður. Þetta eru 180 metra háar túrbínur og spaðarnir einhvern veginn á yði og svo er efnamengun að þessu möguleg og mikið af málmum og þetta að fórna svona og raska svona miklu landsvæði fyrir svona litla og tímabundna orku bara í 25 ár ef það endast í 25 ár. Það er ekki gert það, það er alltaf sagt að það mun endast í 25-30 ár svo byrjar að bila eftir 12 ár. Eftir svona 17 ár ef höfuðlega bilar í svona vindmyllu, það er gríðarlegt álag á höfuðlegunni sem heldur rótorunum sem eru, þetta eru spaðar sem eru 70 metrar, 80 metrar langir. Álagið á efri spaðan er miklu meira heldur en neðsta spaðana því að vindurinn er minni við jörð heldur en uppi. Þessi risalega sem kemist ekki fyrir hérna inni, ef hún gefur sig á ári 15, þá er ekkert farið að laga hana. Vindmælinn bara látið grotna, það sem hún stendur. Nema það séu lög í landinu að hver einasta vindmæla sem er tekin úr rekstri og ekki viðhaldið verið fjarlægð. Það þarf að vera í lögum. Landeigendur sem eru að semja við einhverja svona vindmælu kalla, þeir hafa ekki afl til að setja slíka ákvæðin í samninga, þeir verður landslögum. Annars myndir það standa og grotna, svo leikur úr þeim olían, svo kviknar í þeim og þetta er svakalega mengandi. Ok, ástæða númer 3. Rafmagn verður dýrara. Vindorka hefur allstaðar leitt til hækkana á rafmagni. Hún getur ekki keppt við aðra orkukosti eins og með vatnsaflið eða kjarnorku nema að fá styrki og skattfríðindi. Það kemur úr vörsum skattgreiðenda sem eru við. Og
vindorkuver sem framleiða aðeins 30-40% af tímanum, þau safna kostnaði hinn 60% af tímanum og eru alveg óhæmju og óhagkvæm. Bilanir eru miklu tíðari og viðgerðir mjög erfiðar í þessum vindturbínum. Þetta eru að senda fólk upp í þessa vélasæli sem 200 metra hæði, ég veit ekki hvað þetta 150 metra hæð. Það bara stór hættulegt. Það ekki þau störf sem við viljum skapa fyrir unga fólki. Það dóu nokkrir í bruna var það ekki bara í Hollandi eða Belgíu nýlega. Það var ekki hægt að bjarga þeim. Ástæða númer 4. Flutningur á vindorku dýrari heldur en flutningur á vatnsafli til dæmis, vegna þess að þetta sveiflukennd orka, krefst mikillar uppbyggingar á flutningsnetinu okkar sem nú þegar dýrt og stór hluti af raforkureikningunum eða flutningurinn, en þau þurfa þá að geta ráðið við orkutoppana og það meira átta fjárfesting sem síðan ekki nýtt nema 40% af tímanum. 60% tímanum vannýtt fjárfesting. Þetta bara vond hugmynd. Nú, í Bretlandi þá hafa stjórnvöld ekki farið í þessa aukningu á flutningsgetu, heldur farið þá leið að greiða vindorkuverunum þegar vindurinn blæs fyrir það að framleiða ekki. Þeir setja bremsunar á og ekki framleiða rafmagninu sem myndi yfirkeyra flutningakerfið. Ég ætla bara að segja ykkur hvað það var greitt mikið á árinu 2024. Það var 1 milljarður punda í slíka greiðslur. Greiðslur til að framleiða ekki rafmagn. Allt úr vörsum skattgreiðenda. Nú, ástæða númer 5. Vindorkuver eru umdeild og valda illdeilum og illindum. Það eru 280 metra há ferlíki sem snúast og spilla útsýni langt út fyrir þann garð þar sem eru reist. Þannig að það fer ekki saman ávinningurinn af því að leyfa þetta á landinu sínu og síðan kostnaðurinn og tjóni fyrir þá sem eru lengra frá. Þetta svona líka svolítið ójafn leikur, þetta eru algjörir sérfræðingar í að semja við landeigendur. Landeigendur eru að gera þennan samningi fyrsta sinn á ævinni og ekki vanir þessu. Og ég hef séð 1 eða 2 svona samninga og þetta eru samninga sem ættu bara að vera bannað með lögum. Það eru ákvæðið að einhvern tímann í lok tímans verði vindmyllurnar fjarlægðar á kostnað orkufyrirtækisins. Þau verða löngu farin á hausinn áður en það kemur að því. Bara tæmd og farin á hausinn. Þetta bara þannig sem þetta gert. Og ég held að það verður að vera í lögum að áður en hafist handa við fyrsta vegaspottan þá þurfum við að leggja inn tryggingabréf og sem hjá þriðja aðila sem verður notað til þess að endurheimta landið, fjarlæga ferlíkin, jafnáðum við bila, ekki í lok tímans, þetta jafnáðum við tekin úr rekstri. Og þetta þarf að vera í landslögum. Og þetta komið í landslögu í Bretlandi af illri nauðsyn. Og það ekki bara það að þetta sé misklíð og ósætti og heldur eignir í nágrenninu hafa verið að lækka í verði í Noregi. Það hljóðmengun sem kannski kílómetr. Það skuggavarp og þetta flöktandi skuggi sem kemur yfir gluggann og trufla fólk. Það ljósmengun nætur. Það bannað að ganga inn á þessi vindorkusvæði sem eru risastór og víðfeðm. Og það eru sífellt háværir mótmæli frá almenningi í þeim löndum þar sem þetta hefur reynt. Og það sem reynslan komin á. Við verðum að læra af reynslu Norðmanna og Svía og nágranna okkar í þessu. Ástæða númer 6. Vindorka veldur samfélagslegum kostnaði. Raforkuverð sveiflast. Það í staðinn fyrir að vera stöðugt og maður geti fyrirsjánlegt, þá byrjar það að vera sveiflukennt. Skattar þurfa að standa undir styrkjandi vindorkuvera, alls konar skattfríðindum, greiðslum til að draga úr framleiðslu til að verja flutningskerfið. Í Bretlandi hafa vindorkuverin samið við stjórnvöldum svokallaðar verðtryggingar og jafnvel þótt raforkuverð í Bretlandi sé miklu hærra en hér, það er ekki nógu hátt til þess að þessi vindorkuver standa undir sér. Þess vegna hefur breska ríkið greitt 2,4 milljarða punda í meðgjöf til þessara framleiðenda. Og þessi framleiðendur svo séð að þeir eru núna að sækjast eftir virkjunarleyfum að setja upp vindmyllur þar sem það allveg klárt að flutningakerfið mun ekki þola flutninginn, svo þau getur bara fengið borga fyrir að framleiða ekki rafmagn. Svo hvatarnir í þessu alveg skelfilegir. Þannig að svo rætt í þessu sem veldur okkur samfélagslegu kostnaði. Við eigum Landsvirkjun, við eigum hana saman, við erum glöð af því að hún skilja miklu marði. En þegar vindorkuveri eigu erlendra aðila byrja að framleiða í samkeppni við okkar virkjun,
þá mun hún ekki skila meiri hagnað heldur minni arði. Það þarf að slökkva á túrbínum til þegar vindurinn blæs og þeir geti fengið borga fyrir sitt rafmagn. Þá fáum við bara minna. Nýtingarhlutverk Landsvirkjunar mun lækka. Orkuöryggi mun versna. 7. ástæðan. Það er náttúrulega vindorka vindorka er neikvæð fyrir lífríkið. Vindmyllurnar þær drepa fugla, erni og gæsir. Það raska og trufla búsæðum dýra og fugla. Jarðvegur mengast örplasti sem er bisfenól, maður geta deilt hvort það eru kíló eða 10 kíló á ári sem koma frá þessum görðum og þetta dreifist allt. Og það er ekkert hægt að ná þessu tilbaka. Þetta er bara baneitrað. Ef að gíróolían sleppur út sem eru 800 lítrar í hverju vélarhúsi þarna uppi eða kviknar í þessu, hvers vegna kviknar í? Það er að þegar kemur mikið rok þá þarf að setja bremsurnar á. Það byrjar að sjóðhitna í bremsunum og ef að kælingi klikkar þá getur kviknað í og það gerist oft, allt of oft. Það er nóg olíu til að brenna og þetta þá mengar allt nágrennið. Og hérna þá kemur við að 8. ástæðunni. Hérna stendur til nánast að einkavæða vindinn frá upphafi. Við höfum vit á því og okkur bara gæfu til að fá ekki erlenda sjóðu til þess að virkja hér fallvatnin. Heldur gerum við það sjálf með samningu þá við einhverja stórnotendur. Þetta verður allt borgast upp og núna greiðir Landsvirkjun okkur 20 milljarða á ári í arð. Hefðum við viljað verið í því stöðu að Landsvirkjun hefur bara alltaf verið eigu ykkur úr erlendra sjóða. Það er það sem stendur til með vindinn. Ætlum við að gera ákomendu okkar það að í staðinn fyrir að þeir fengju þá, ef við ætlum að fórna okkar víðirnum fyrir vindinn, ég vona að það verði ekki gert, þá verður að vera í íslenskri samfélagslega eigu eða það er íslensk samfélag sem er að fórna gæðunum. Ok, síðan finnst mér alltaf í það partur af þessu. Hver á að taka til eftir þessa erlendu sjóði og eigendur þegar að gjaldþroti kemur, eitthvað betri orkukostur finnst, heppileg og flutning og hagkvæm kjarnorkuver, þóríumver sem er að vera að þróa núna og er að koma á markaðinn innan 10 ára, álíka stór og gámar og fjöldaframleidd. Mun þá vindorkan geta keppt, þá bara henda þér í okkur lyklunum og segja þið getið bara hirt þetta upp. Þá er gríðalegt tjón sem þarf að glíma við að taka til eftir það. Ég held að Landsvirkjun, við eigum Landsvirkjun, við munum ekki skilja eftir rústirnar. Við munum ganga frá eftir okkur að við eigum hana. En þessi kallar, þar fara hagsmunir ekki saman. Og þá kem ég að 9. ástæðunni, vindorkan á kannski bara ekkert mjög langa framtíð. Vatnsafl er allan átt betra og betur þekkt og það getur keppt án styrkja og skattfríðinda. Það er svona alveg ljóst að kjarnorka er framtíðin fyrir mannkynið. Ég meina það eru 1 kílógramm af þóríummálmi, það er alveg óendanlega mikið til af þóríum í heiminum. 1 kílógramm af þóríum skapa meiri orku heldur en 2000 tonn af kolum. Og við verðum að átta okkur á því að framtíðin er ekki vindorka. Hún er svona fum og fát þessi vindorka. Og það eru mörg fyrirtæki að hefja fjöldaframleiðslu á þessum hættulausu og öruggu kjarnorkuverum. Og ástæða númer 10, ég treysti engum til að hirða upp drasli eftir vindorkuverin, engum einkaaðilum, engum erlendur sjóðum. Mestalagi treysti ég Landsvirkjun og okkar eigin stofnunum til að gera það. En það verða að vera ákvæði í þessum leigusamningum til þessara vindorkufyrirtækja að það skuli leggja í sjóði. Og ég verð svona niðurstaðan þetta, eða svona alvokum. Þetta voru svona mínar 10 ástæður, það getur náttúrulega verið miklu fleiri. En í fyrsta lagi er þetta, og svona til að draga saman, þetta er ótrygg orka, hún raskar stórum svæðum, hún hækkar raforkur, veldur deilum, hækkar skatta, drepur fugla, mengar, einkavæðing vindsins til erlendra aðila er okkur í óhagum grafundar hagnaði Landsvirkjunar. Framtíð vindorkunnar er hæpin, þetta er rekið með tapi víðast og ekki tryggt að erlendur orkugreifar taki til eftir sig. Segðu bara nei takk, takk fyrir mig.